Hello guys, tini khe chung bo boiler hang tui mi. Holang airi tongnai man bo ye. Mai nai chung khom le khom ya, arpho tini holang airi tongnai man bo, bo chung boiler hang phi tui mi si ska de dol rao. Nrao nai ye mkhu tui le ye tongnaima kau ya comment khe salai di, nrao pho chamchu khe bo no. Nrao pho hang chánai hing ye ang asa khe ou. Tini to joto brouh se bodei khe tongnai hing ye ang choung ou. Bukbom hang ni mano, bukbom so le hang si ya ye, bo khe kraoh ye hang phi tui mi si ska de dol rao. Nrao nai ye tong di, bo no thao ya thao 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 khe nrao pho kormo luh luh ongkhaoh tong ska de. Bodei khe thao khe le nrao hang chámai nai ya. Jang bo khe khasi khe phi man bo ye mthung phi tui ram se bo. Abo tai phuh nrao no phnuhmo ma mui pai khe bo no yau phi ye. Maktui bai khasi khe phi naima. Maktui le ro tong chá ni le si ya kho, arpho ready khe sao tui kau ha mui khe. Bo suh wo no aini video no katha naiha dol rao. Naithoh khe like, subscribe sa khelai mai khe ham nai.